Felavei'i ma whawhiangai pa felavei'i ai mau tautapaha ki te koe. Koe maumui o koe hawhinima. Pia koe hinga ea hau whatu toka taimi o i kai koe hinga. Koe te mga tuunga ki maumui tae aunga. Nau e taimi ka pehe ke ngaahi. Whailong hau mausio kia ngai aho koe ni. Ka koe tui koe toe tuko taimi ka te ki mautolu ke mau whai hamea. Koe ngā pe koe kosperia iki, koe ngā pe koe ne ngāwe. Pea ko kore ke huwhanga tuau whampe a koe ni ke hu whai ha ki waiwahe no pe ki he mawinga o e ngā Himi Fakatonga o tau hiwa ki e ngā siasi. Taga whita ke ngā Himi Fakatonga o tau ngāwe aki e tau ngāhi whio i a ngā. Ko te o taimlahe o tau taku ko himi ene o Isliana. Ka ko te ko himi ko ini ke ngā ue aki he kakai karistiane. Mga tuhunga i ngā he whau taanga kai mo e māu ne whau he kau helo i loa he malai o lotu i ngā senturi ko mahiri atu. Whampeka ko mata i himi ulaki. Ka bea whaki pa muhimi tongi au ana ni mau na fu felave'i au pito. Pea koe whao fukieni ni whai he tokotaha i loa ko sāresi waiselena mo uia me tau tāwhitu nā whitu ki tāwhitu walu. Pea ko te whtai whakaukau o e himi koe ni himi ulaki ke awhe hok Elelo pe pe whaki pa muhimi tongi au ana ni mau. Ke Elelo awhi mai. Ko te whtai whakaukau, o toi whamanatu mai he o himi koe ni ai au sia, ai tangata whautanga. Ai moa ni koe ni, oi pōna ken, puke whanau i whou. Pea, o ko waiwahe lalahi ke konga lalahi e ua, o whakakaukau e ako himi koe ni. Te o ka matai anō mai ha background, poko ha foundation, a tokotaha ko ia nā le whau a himi koe ni. Pea mo au sia ko ia ne te ke lere a ia ki ne whau a himi koe ni. Ia ngāu e koe a Laumalie ke ene moui. Ka pēr whoki, pea mo ako nak wha Laumalie o ko mai he ongo himi koe ni a no ngaahi whakakaukau o ku lawe ki ai a ngai vesi, te tau lawe ki ai e whiawhi koe ni. O ko whamalafu ki koe ako koe ni, pia mo e source material koe ni ko tau ia, me toho i ne whau he tokotaha faka'amu koe puri ako i loa i e tonga, siparitari ai. O tau ia pia me ne tohi koe e ke Elelo awhi mai, paka whampe ke wahe atu, ai tohi koe ni pe mo tala loto ka pe foki ke au sia a whau taanga ka pe foki mo tokotaha na ne whau pe koe author o tohi koe ni si peri tali ai fakaikiiki. Pe koe hanga himi i loa whakoi ni te tau whakaukau loto ki ai he aho koe ni na whau e sāresi waisere e haua taha me tāwhitu tolu iwa. A himi koe ni ke awhe hau Elelo,
Himi urakia i to himi ke pe whaki himi tonu ngi hawana ni mā. Ke Elelo a whi mai. Pene whāui e sona waisele e haua taha me tā whitu tolu hiwa. Ke whamanatu aki ai ka kato e tau e taha, hiri ai furirifu a Laumalie. Nā wesia mo au si hai ene moui, o le whatonga e mauinga, o le whanau e whoho. Pena haka liriu mo ui koe ni, ke moui a sāresi, waisele e ahua taha o me, tautaha whitu tolu walu. Ko sāles waisele koe whika tā walu ia he whanau, e tokotaha hiwa ai whai whikau se Singlani. Ko Samuela bea mohono waifi ko Susana. Pena ne hu ke University ko Oxford i okune kei. Tautaha hiwa bea nāne kamatai ai ki kulupu lotu na iloa koe kalapu māne ni, koe Holy Club. Ne whanafo ia koe whai whikau se Singlani e tautaha whitu tolu ni mā. Hiria na ne kaunga fola mo no tau kete ko sione waisele ke Amerika e tau peko ia. Pek mahina me he tohi noa a sione ko folau eni. Nāna matangia lahi whakauri ai. O mahina na lei ai kia te kinaua taha kua te eki ai ke na au sea ai nonga o ikai hamomo i ho haa neongo. O tuuno ko mai ai mate. Peka whalau koe ni whoki. Na wheloa ki ai ai ngo tau te hina koe ni. Mo kai ngā lotu mo la via na nau whalau whatahi Amerika. Na tau wawalo a sāresi e taimi koe ni o ena whalau. Pena ni whalau ke Amerika ke hoko ko sekeritari. A ko vana wahe whanua ko Georgia na hingoa ko oko Thornby. E ko taimi ene ne te eki e tapatai na Amerika, pe me pure whakakolonia ko ia a Britania. Ko whawhekau a sāresu a zerena ne futoka mo whai, whamātu ato hano ngai whatongia whakalotu tote. Whai velenga ki ngau e Otua. Ika ka ngata e ne whai velenga e ngau e Otua ka tangata poto ata mai ia whoki. Tangata ne fua ko lelei. Hena ne ako e University ko ia iloa ko Oxford. Ka rewa ia na e whanu pupu tuu mo ho haa e ne mo i whalotu. Hena ne lau toto aki mo Ene Folofola, pa le tari o ikai to whewia ngai te toi tui, pe me ako naki asiasi. Ka neanga pe ai ne ilo whakatamai ngai te toi ako naki ako hosperi. Na ne ilo pau hino Laumalie ko te eki ke ne au sia ia. Ai whamooni i loto ikai ha toi vei ua. Ko whamolemolei, ko whamoui, ko whahafi, whanau i whaoi, aene moui, whu mau i ngā wito. Peko ia nā ne aawe ai be mo whaamu ki ne au sia, ai ilo pau ne mau, e kau mo la aviana nau whula whaataki Amerika. Nai gai lava hatau i taha, ai ngā ue i Amerika sārisi, pene whoki ki Inglani mo Laumalie whu ho haa moni. Ika ka ngata ai moha sino ne fuu mamake o pito. Nai whakamai me Amerika mo seno wasare. O ne tau hake ki Inglani e aha ulaki o Februari tau tawhitu tolwalu. Pea ne ulaki wheloaki ai Londoni ma talavo tau wano na hingoa ka pita pola. Ko talavo koe ni ne osiri whakinim whaifika ue he ka mula via e tau tawhitu tolu fitu, pea na wahe ia ke ne toka ngai Laumalie a ka mula via i Ingilani, ka pea whoki, ke he wahe whanua koe ni ko Georgia i Amerika.
Lolotonga ngai mahina a i London e pita pola. Nei whaama o whangamari ai a sione mo sone maisele. A sione mo sale maisele. Ke na tala noa ta mo pita pola whika wak tonu mo ngai teftoia nak mawinga o e lotu whakakaristiane. O kula hi whaka ngai tala noa mo i whale i whalamari e mawinga. Nei whae pita pola ki he hongo tau te hina waisele. Ka te tau tuku hano katoa ai konga lahi ke taim te tau fakamatala'i ke sone waisele mo ni liu ke rewa Britania hani ihi. O e ngaahi Himi Fakatonga ni ngawe aki e kau molavia. Pete tau lave peheni ki a kupu i lea ni ngawe aki pita pola. Lolotonga na talanoa pe mo sāresi. O kau ki he i kai ke malala ki ne whakarea. Ta e mahaku lea ai lahi. Ai ofa hulu, ofa whau mo ke resi ai Otua. Ni hausi ai he ne moui. Pere a whaki e na talanoa ki mawinga ke malanga aki mo whanongonongo ki mamani. Ai ofa goia. Ai ofa lakunoa. Ai ofa li oa. Ofa li aki mo ui. Ke pe whaki mo ofa ke resi ia ai Otua. Pena te pehe i pita pola ki a sāresi. O le whakamatala ai whumawhana ta e mahaku rea. Ai taimi ne uisi ai Laumalie o ne whanua ai. E maoni e whanau i whau. Si aku toko o sāresi. Ko ta e whaalaua ngai mea ko whai mahaku e Otua. Peka pāu na lawi awhi hoku ngai Elelo. Te ungawe aki ko toa beki nau toru. Ke whai aki o na whakalangangi. O na fakaikiiki i o kalaisi. Here ko ia whalawa pita pola ki Amerika. Nā hoko at pēa a sāresi. I hene whainga ke ne hakure ke ne ilo ai whakalilo lilo. Ai taukapo. Pe mana manaki e vavea ne ilo. Pe mau ai matai tofe fufu ko ia. Mawinga. Nāne kei masivai. Nāne mui fo ke wharei ai ka molavia. O ne lau ai whakamatala a mātini lūtelo. Ke ipsare a paula ki a kakai kaletia. Te wahe ko hono wā vesu anoa. Nā lau ai whakamatala koe ni a paula. Pa mo rea a paula o tongi ai hono loto. Whika waki pa mo e ofa laku noa. Mo e ulua noa ke pe whoki ke keresi ia. O e ofa whai o tuaka te tautu. Talamai paula ko e mo ui. Kale tia vai ua visu anoa. Ko e mo ui o ko whai ni i kakano. Ko e mo ui ia i he tui e tātāpe. Pe ko tui ko ni ko i tui ki he alo o e Otua. Aia, nā neo whina au mo ne whaki, ia e ia ke pekia. Ko e uhi ko hai, ko uhi ko au. E au sapat pentekoste e tau tawhito walu. Aia ko e aua taha ia o me. Ne toki au si ai sāresi, ai mo oni, a whanau i fōu. Lolotonga nā ne pukelahi i Londoni. Pia kāi ne tohi noana ne to'o a ne tohi tapu ne lau me tohi ko ia ai sea vai whānoa vesi ulaki ai rea mawinga koini. Fiema'u si o kakai. Ko e Folofola e aho mo Otua mo rea whalelu ki Jerusalema whanongonongo ki ai. Kua osi hono whatongia. Ke whakai ko e Folofola e aho mo Otua mo rea whalelu ki Jerusalema whanongonongo ki ai. Kua osi hono whatongia. Ke whakai ko e Folofola e aho mo Otua mo rea whalelu ki Jerusalema whanongonongo ki ai. Kua osi hono whatongia. Ke whakai ko e Folofola e aho mo Otua mo rea whalelu ki Jerusalema whanongonongo ki ai. Kua osi hono whatongia. Ke whakai ko e Folofola e aho mo Otua mo rea whalelu ki Jerusalema whanongonongo ki ai. Kua osi hono whatongia. Ke whakai ko e Folofola e aho mo Otua mo rea whalelu ki Jerusalema whanongonongo ki ai. Kua osi hono whatongia. Ke whakai ko e Folofola e aho mo Otua mo rea whalelu ki Jerusalema whanongonongo ki ai. Kua osi hono whatongia. Ke whakai ko e Folofola e aho mo Otua mo rea whalelu ki Jerusalema whanongonongo ki ai. Kua osi hono whatongia. Ke whakai ko
ko to tongi hono mo'ua. Pena to pēla wa sāresi ene toinoa. Talo ai mo ku mau ai nonga. Mo i melino pea mo i Otua. Pe i hene tua bō. O i aha koe ni ne whakatoa ai au kia kalaisi. O ilo whapapawai ko hao o taupe o ko mohi. O taupe pe ko walu. O taupe pe ko waha. He koe mouini i e tui. Koe tui ke alo e Otua. Aia nā nea whēna au, mo ne whaki eia, ia, ke pekia, ke hui peko au. I hene au ki mea o tā whito riwana he amanaki ke lava e tau e tā here e whanau whaokone sāresi. Nā ne whao ai hafo i mau na e whiunga mo whi vesi tā wau. I ngāhi tohi himi me to tisi ki mui mai. O tauma'u ai be ha ngāhi ves e ono o i mau ves tā walu koe ni. Na whao e sāresi ai au asia i himi tolungi au ana nima. Koe whiasi o ko mataki he aha koe ni a himi iloa koe ni. Koe ka mataangai au vesi ko hono fitu i he mau ves tā walu koe ni. Koe ngāhi ves e ono ki muana i kai ke ngawe aki e sione. Koe talaloto ia a sāresi. O whamatala ki he ne motu tāfu ua i he fu ofa. Ko whai tu ngaa ma ana e Otua. I kamataanga e vesi kono fitu aia na e whiri e sione ke kamataaki a himini i ene toi himi o tau tā fitu warunoa. O whamanatu ai i sāresi a rea na e whaikete i e pita pola. Me tō whalau ki Amerika i tau tā fitu waru. I o raktua tai tonga e kau whaiwhika misnare Wesiliana, na nau o mai mo ki nau tōru a e tohi himi na ngawe aki he kau Wesiliana, pe me to tisi ko ia i Piritania, o nau whainga lewa ke riliu ia whataha, mo tohi tapu lea whatonga. Me o tauma'u e tohi himi sa Wesiliana tawata ina o tonga, haliliu whatonga e ua. Ko whai ke himini na e whao sa lisua sere, o tau lolo tonga whakaukau ki ai. Ko e ulak liliu, ko whenga ia e ka uluaki misnare, ke liliu whakatonga e talaloto koe na sāresi. Pe ko liliu hana wako e ngāu e atu e tamu ki toni. Pe hiri an whamatala i sāresi pai sere, e ngāhi vesi e ono, o tolu ngea wana ni maa. O kamata aki e ne mau vesta waluni, ai whakaafo o riliu, mo e nonga kua hoko ki he ne moui. Talo e ahu a taha me ta fitul walu. Pene kaika ke lava ki ne mapuke puke i hololoto. Ai hounga kua whanu, ma hua ai koe uhi, koe alo ofa tu ngaa, kua whai maana i Otua. Nā ne toka ngata aklewa e vesi ko hono fitu. Ai au korotonga hoko, ko e vesi uluaki o himi tolu nanima. Ai whakaukau ko ne manatu ki ai e na talanoa na e whai mo pita pola petok flau ki Amerika. I himi uluaki o ko mai e pe whakaukau te tau koe ni. Ke afi, hoku elelo. Ke huiwa aki hangongo lelei au kuhui. Tolonga au na ni maa whale ai pe whakakau tau. Ke Elelo a mai, ke huiwa aki mua ai alofa kua whai. Ma aku he Otua. Oh, for 1,000 tongues to sing my great Redeemer's praise, the glories of my God and King, the triumphs of his grace. Pea ka hau mauna ni e a au e hoku Elelo. Mo whamalo i ko toa e au. Koe mawinga i au tau Elelo.
Ke tau hanga a au ai maari oni ai Otua mo whai ono whakamalo ia. I ako tope. Ko Elelo i tamako. Hosea ni manoa. Sa me tol nima vesi mo valu ia. E fie a hakulongu tu e o kaukahiwa sa me ketiko. O maa e mea ko ki huhui hau Laumalie. Sa me fitaha vesi watu. Ko tau hiki whaki o longa he reo whapritania na ngā ake salis paisele. Oh, for 1,000 tongues to sing my great Redeemer's praise, the glories of my God and King, the triumphs of his grace. He fu mahino le rea ngaahi ha ene talaloto. Nai whai mo ene faka'amu ke lahi mai hono ngaahi elelo. Ke afi o tahafi, uafi hono ngaahi elelo. Ke le whai ake whamalo ki iki. Pea koe taku mahino le rea ene ke sāre suwa se rea nai whai ange ke ai e pita pola. Koe mea ai ene fu uhluto ai o ngai hounga o loto o taha kuni lave'i alo o fatunga. Ko whai maana i Otua. Ko ene taku mahino ia ke te ia ai mea ne whakaamu ki ai e pita pola. Nā ngai e pita pola kui kai whi unga ai Elelo peta o kune mau ke whai aki hono whakahungai. Ai ofa kune lavi ai. Ko ia ai hui ngā whakaamu e vesi. Ko ini tau mai a kulau iafi ai u Elelo o te mau ke te whakaao ngai kotoa ki nau tolu. Ki whai aki hono whakalangangi, hono vikia ai ofa mo ke lesi ko tau lawe ai. The triumphs of his grace. Ko ala ofa ko whai ma aku e Otua. The triumphs of his grace. Ko ala ofa whai ma au mo whai muli e Otua. The triumphs of his grace. Ai ala ofa ko whai ma ki tau tolu lolotonga ai ma ki whakahua o tau lolotonga whikuki mo ia. Ka koe ke alesi ai Otua kua hoko ai ke mea a kua hoko ki aini. Lawe a paula. Pea koe ne kalesi koe ene ngāwe mai. Ka talai hai ko au nei whai. Ka koe ke alesi pe ai Otua. Ai ana makau ngā ngāwe. Locklin tau vai dai nima pisingu. Pea ka paula i kai mamai Otua ki hono alamoni. Ka tukuanga ia ke pekia ko iuhi ko tau tolu furipe. Pepehe whewhe ai hane mamai ke whaki mai mohuia ai mea kotopi. Lama vai valo festolua. Ko ere toku mahino ni ke se alis waisele ai moni. O kulau ki ai a paula. Ki lai whiunga mawai bea ke resi ai Otua. Ke tokoni ki tau tolu e taimi, o tau whikuki ai pia moe ai ahi, pia moe maki, moe palopare mai moe ikuni. I mirimiri sino o tau moe Laumalie mawai pe. Neo ngai malohi ai whei ngā whai he kakano moe angala. Ne au si ai sāresi ai mea ko ia kulau ki ai, a paula. O kulahi mo malohi whei unga. Ma wai pe ai ke lesi. E taim ko ia. O tau vai vai ai. Ua kalintau vai tau a whesiwa. Pea koe Ene Folofola mai. O kulai whiunga pe kelesi. I ho fiema'u. He aku toki hā no fuiwi. E taime vai vai. E taimi o whaingata. E taime o coronavirus. Lai whiunga pe ai ke resi ai Otua. Ke tau ngai fiema'u. But he said to me, my praise is sufficient for you, for power is made perfect in weakness. 2 Corinthians chapter 12, verse 9. I hoko atu kane ngai versi o ngai himi kani o fu maari e au pita.
Ia vesi ua tol wha mo ni ma o himi tolo ngau ni ma o tok whamatala whahawiliki ai e ngāhi ves ko ni ai mahu inga o huafa whakamoi o huafa mana huafa whakahafo o Sisu Kraisi. Vesi ua o pehe mai ko huafa o Sisu Kraisi ko huafa tokoni. Eki lelei tokoni mai. Ke wala faka'amu faka'amu ki mamani asi afu huafa. Ves tolu o talamai. Ko huafa Sisu ko huafa lahi. O ikai hana ua, ikai hatatau. Hataha ki tatau, hataha ki kākunga. Vesi ko hono wha, ko huafa Sisu o Laumalie. Ai huafa ki kakai mamahi. Mahu iai ai rifia o tuku ai atangi. Ika ke ngātau tal mai he vesi ka hono ni ma. Ko huafa. Whakaloto fiefia. Whananga fiefia ki ai. Si kaulata foi. He koe toa si suia koe mafi ke tokoni. Iyo. Koe huafa whakamu'ui. Huafa mana. Huafa whakahafo. Makutoa pia e Sisu Kraisi. Pa ilonga ki nau tolku nau tali o whalala mo tuipi ki tai ki a Sisu Kraisi. Pea mo ki pekia na ne whai ko tau whetongi. O tok hoko lewe ket ki nau tolo a ngai liu. Ke enau mu'ui. Koe pōna ken. Whanau i fō. O tauma'u he tohi a ngā wea tala Laumalie ki hono whakamu'ui e pita ha tangata nai whanau i heke. Hiri hakore paanga e tangata heke ke pita. Pemusione. O pehene whamatala o tauma'u. Ngāwe vai tolo visiono. Pepehe e pita koe siliva mo koula i kai te uma'u. Ka koe mea ko mau te atu ia. Ihe huafa o Sisu Kraisi me Nazareti. Koe mea bea o tutanu ke tau kore aki. Ihe huafa o Sisu Kraisi me Nazareti. Tu'u peha ere. Pehanga e pita. Pehanga e pita o puke e tangata hinu ni ma. Tomatau. O ne fusi hake. Pea mo'ui rewa hana vai. Te peheka na tungai vai. Hiri e whamo'i e pita tangata heke. Nāne malanga ke whukakai o kau kia Sisu. Pea mone toi tuu me he pekia. Pea ne puke a pita musione o awe ke kau taki o kakai siu. O whakamau i pea tapui ke oa nana toi malanga ki ai huafa o Sisu. O peheni hakonga o tali ne whae pita. Ki hona whakatapui koe ni ka pēr whaki. Ki hona whakamaui. Ke mahina mua ki ati ki mō tōru ko tā pē. Mo kakai Israeli furi pē. Koe huafa pē o Sisu Kraisi me Nazareti. Aia nā mō kaluse whai. Aia nā whotu e Otua me pekia. Ko tokotaha ko ia o tu me iai. Ai se anani. Yo mo au kua mo ui. Ka mga tō ngai mo ui tō taha na heke. Iyo, pa kui kai ke tu i a taha, kehe, ai whaka mo ui. Ka koe huafa pē o Sisu. He tala hei o kui ai mo hingoa kehe i Elelo langini. Kua whotu i lotolotonga o kakai aia ko tutuni. Ke whai whamo ui mo tau mo ui. O whamarara whake a Paula e ne tohi ke kakai e whesoa mo Filipai. Ki he mea tatau felave'i mo huafa o Sisu. O lau ki ai a ngaahi vesi ko e ni e hai whesoa vai ulua ki vesi wanoa ki e wataha. Aia nāne whai i a kalaisi he ne whotu uia me pekia. Mo ne whanofo ia me hana tau matau i ngai whetu o langi. O malunga i whahinga pure kotobe. Mo mau tuunga, mo mau malo, mo tuunga eiki iyo, ihe, hingoa ko tope o hingoa aki
e tu ko ni pea i kai ngatai ka e tu foki ka hoko mai. Pena e tuku ko toki. Tuku ke i lalo vai o na ai mea ko toa pe. Pule taha pe asisu. E ko hono pe ai foki. Na matua ki hake aki i ai e Otua mani foki ka te ia ke sisu. Ha huafa ngā runga he hingoa ko toa pe. Ko hike ilonga hatui hani ilangi mo mamani mlalo whanua pea peluki i he huafa o sisu. Pe ilonga ha elelo pea whamoni ko eki a sisu klaisi mo o whalangangi ai Otua pea mo tamai whipai vai ua vesi whakatata. Pe ka ngai whakaukau e ngai vesi ua ke nima o vesi ua ke vesi na nima o himi ko ini tongi au na nima kua maa ko toa beia me tui tapu. O mahino me ngaahi kupu i Folofola i olo ngā ai fakamatala'i tui tapu ke ngaahi mea na e hoko e taimi e whukawhawha ui. Ko e uhi ko e huafa sisu. Ko e mea tatau pe whoki ko hoko he potkekea mamani o kawai ki tautolu i Amerikani i Tonga ki e kakaira o miliona e me i tau eni e wafi. I longa ki nau tolu ne nau tui whalala mo tali a sisu kalaisi. E nau mo ui ne nau wausia moa ne liriu mo oni mo ui ke hoko ki ati ki nau tolu. I longa ni na nofo tai liri mo lifia ne nau ilo ko mahu i tu ngā ape e nau manawahe e nau tui whalala ke huafa whakahaufu ko e ni. Ko ki nau tolu dai whonu a e nau mo ui e ngai mamai kekehe e nau toki au sia ai longa ko ia o ki kai taea he atamai o tangata. I e nau whanonga pe tui whalala ke huafa o sisu kaisi pe me Nazareti. Ko e lawe ko toa ea vesi ko nua tolu whamui nima. I e himi ko e ni tolungi au ana nima. Ko ki nā tōna loto fōi, hui kai ke lava matu. Waki ha whainga tā o i moui. Ne nau toki ilo tā ku mawhea ai whainga tā. Ko toa bea ki nau tōluk tui whalala ke huafa whamoui o i Otua. Mahui ngā ia, in the name of Jesus. Ie vēs ko hanono o himi tolu ano ni mā. O pē mai he angahala haisia. O kune vete ange. Taua ta aina le vai. Ia na no fōpoate. A ku la veni ke mui haisia mo no fōpōpura mo mui hopoate. O ku mai he whakaukau e veska no ai mahui ngā o whakakaukau o i huhu i. Pe koe whakatau o whakatawa tā ina. Koe redemption. Koe whakatata ina o taha pōpula ni nofo hopoate. Kua more hono tawa tā ina. Pea koe toku lawa pea hana whakatawa tā ina i hana whakatau to tong huhui. Aki hafu koloa mahui ngā pito. Pe ko hafu pangalahi whawharewhare. Koe hui ngai vesko no. He angahala haisia o kune viteange. Tawa tā ina le vai ai nofo hopoate. Ia whakawa matua e le vitiko vai wenima vesi wenima koe o walu. Ia lute vai tolu ke wha. Sale maia vai tolu a ke ono ke walu. O asia e whakakaukau koe ni neu he kau he pelu. Koe whakaukau e koe ri. Pea peheni e whakamatari ke ato ke tāmuri toni. Ke au hinga e whakaukau o koe ri. Koe ri koe rea he pelu ia. Pea koe no hinga koe tokotaha i hono kai ngā ofi. Ai a koe no whatongia ke taukapo i kita. Ka pau koe te hoko koe pōpula
Pea ia ana ho te whatawatai nā. Pea ka pau ko mare ho te tofia, pea ana ke te whatau mai. Pea ka kua whapong kita, pea ana no sauni. Pea kua te pekia, tai ha whanau, pea ana ke no nofa mo ho te whinimatua, ke whakai hoto hako. Koe mea whakasemi ai koeri. Pea ku taha harea a maamani o whaai. Koe mea ki tonga ku i kai harea ku ne katoi a ngaahi, o hinga ko ia, o koeri ka aku awhina e ngai rea, o taungawa koe rea, koe huhui. Hoto mooni. Koe rea koe taukapo, koe mateaki. Ka e kai hataha ia tene whaalute a ngai, nafa o rea koeri. Koia ko tau whatu a rea whakasemi koe ni, pea asiri he koe tuunga nai to'o isi sukaraisi koe tuunga oi koeri. Nani to'o mana. O ne hoko kotoa be ko tau koeri, mo o mamani kotoa be. O hange koe wharea koe ia, ne define e tokotaha muritoni, ai mahu inga mo inga a rea whaiperu koe koeri. Koe vesi ana o himi koe ni, o kutaulu o tonga talanoa ki a e tolo na nima. O kore whakamatala ki ono whatawa ata ene wha Laumalie. E si sua ka kai kotoa be, o kutui piki tai ke te ia. Me nā moi popula ki hanghala, ke te volo, pe mo kakano. Let me read ke te lawa tu ai vesi o no tolo ngā wana nima. He hanghala haisia. O kune vete hangi. Tawataina rewa ai, nai nofu popula, vete hangi, ehe koeri, e sisu. Pea penfo ke whamatala e postalo ko paura, ki he whekoke, fusi haki, fusi maea Laumalie, o hoko ki e kakai kotoa pe. Ke te koi, ke te au. Hoko ki a paula, ne hoko ka senu waisele, ki a sāresi, ki a moritoni, ki a kaupalofita. Pia mokoe o ke lolo tonga lau, mo whanonga mai, ki whamatala e awe. Koe whefosi ake koe ni, i onga whaahi ai Otua, koe whaahi lerei ai Otua, mo whaahi kofi ai te volo, koe anghala. Wheta aki mawe pe, a setane, pe apo sātai. Koe maui koe ni wheta aki lerei mo kofi, ihe mo meri te kutope. Ia lapa wahano vistahano tawalu whama, matalai e paula ki he whefusi aki koe ni. Ai whaahi ai Otua, ai lerei, mo whaahi te volo, ai anghala. O pēr paula, lama wahano vistahano tawalu. I kai o kumohilo. Ka mo ka atu ki mo tolu ki a taha ko kaupopula. Ke talangfua ki a te ia. Pe ke kaupopula rewa ki mo tolu ki a te ia. O mo talangfua ki a ia. Pe ke kaupopula a ngahara o iku ke mati. Pe ke kaupopula a whai talangfua ki a sisu klaisi o iku ke maarioni. Pe ko eni. Whawhetai ki Otua neango nā mō nofu i ko huri. Ka koe kaupopula a ngahara. Ka nā mō talangfua whie talangfua ke whahinga ako naki nei tuku. Whakawhalala atu kia te ki mō tolu. Pea e whakatawataina ki mō tolu me ngahara. Nā mō hoku ke kaupopula. Ai maarioni. Pea kute kaunga maare ia mo lao a Otua. A hoto tangata i loto. Ka akuhaka te au halao kehe o nofu i hoko ngai kupuni. O whaitau mo i lao o hoku loto. Mo takpopu lao ke lao wanghala ia o nofu i hoko ngai kupu i hoko kakano. O ia we si tokumalai ia kita. Ko haitu
tene hamusi, pe tene whakahafi, pe tene rescue, pe tene protect. Iau me sino, o me ia e mateni, loma vai fitu. Mesu o wa, ki ua wha. Koe whengari a paula ke ne o mai ka te tau tolu, ai whekoki, o koe kai ko whekoki whakaahau tau whai, ko whekoki whalaumari. He whamatala'i le paula ke taumu'u pōpula, ko toa pe ki anga hala, ke te walo, pe makakano. O ngā wea ke paula ene ai fui whakahawha koe ni, o ia we, si i toki mara ia kako kita. Ko haitu tene hamusi, tene whakahawhi, iau me sino. O me ai, ai whare, ai sino o whare ai, o nofu ai, ai mate koe ni. Pea kuto kālaka paula ki he ngāngu le rei, o huhu i, ko tari eni, ke le o mai ka te tau tolu uhinga o huhu i, ko whaunga pe, hono whakahawhi ki tau tolu, ko whakatau o whakatau atai na i ki tau tolu, ko redemption, redeem. Pea pehe paula, whakawheta i ki Otua. Ai ako neos whai, ai whakahawhi, ia siso praisi ko tau eiki. Loma vai fitu wes wanima. Pea ko tau maa whoki e whaino hino, ko e ni, ki he huhui, mea siso, koe koeri. Mau mea pita, pea mo paula. E koe whakawhanau tama tā whoki na i kai tene hau, ke mau se whanite. Ka ke hoko ka se whanite pe e ia, pea ke tuku ene mau i ke huhui, aki ha tuku lahi. He ene whetong ki tau tō. Koe lawe ni ke sisu, koe toi a maa ke waengu funu fesi whani ma. Ki whekok Laumalie o tau rotonga, mo ua ki ai ngai, aha koe ni, pea koe tāri, ki whakatau ataenai, ki whakatau ki tātolu, pea koe swhai e kraisi. Talmai wala pita vesu lakvis tā walu taiwa. Na e kai whai a kia e ngai mea auha. Hasiliva, pia koula, homo hui. Ka nai whai a kia hata ata a maangonga, he koe toto a lami tai meri. Koe lami tai ila, koe tāta au kraisi. Ko tau whatau a tai nai. Aia i he tau ia te ia siso klaisi. Pea ko tau mau ai ai huhui. Koe mea i hono tātaa koe whamone more i tau ngai angara. O whatatau ki he mohu mea a ene krisi. E whesauwas, mai rapis fitu. Ia wakte mata vai ua vis ni maki no. E taha pia e Otua, taha whoki e whaka la loa e waa o Otua. Mo tangata. Ko kalaisi sisu ko tangata, ai anai whaki a eia, ko e whitongu hui, o kakai ko tuapi. Ia, o kama he himini, ai ako nakalai ka tik tauto. Pese no, he alahala hai si au kune whiteangi. Tawatai na lewa e popula, nana whopate. Ko ne hoko, ko koeri. Ta ko ne hoko ki whakatau, aki, hono tātā ki tau tolo, redeem ki tau tolo. Ke lawa e whakatau ataina ki tau tolo, ke whiko ki whakaaho, ne lawa ki a paula. He vai a e whalahi, hota koeri I mua. Nane hifo ki mamani ke huhu I a pōpula. E ko puke e whiri o ta hopo a te pē. Ha I se ini. Pia ki I kai lava hota wete. Kai whaweta I e ki tau kalanga mo tau whia hiwa e a e whalai.
hota ko ili I mua. Nā ne hifo ki mamani ke redeem, ke huhui, ai popula. Ia vesi kona fitu ai himi tolu ngā wane ni ma, o hoko atu ai pe tala noa, Laumalie koini. Si Laumalie fukilia, o kune fakama'a, o kune felama'u e pekia, o kune ngaahi, ai kui kiha. E hai. He koiri, e sisu. Ko e felama'u e mehe mate, pe mui maki, Laumalie. O kulahia ngai whakatata me ngai whitu o kekehe, ko to'o mai e tokotaha ke fakatata aki pe whamaino aki, ai ngāu e pe koe salvation, pe koe whakamui. O whai he Otua mai whai ngai tangata. Ia vesko hono o himi tolono ni ma, na ngāu e aki ia, ai e whakatata o hapopula, na lava hana whakatau atae na hiri, hano huhui. Pe whakatau whakafoki aki a fututonga lahi, whakauria. Ia vesi kon ka hono fitu, o ngāwe aki a whakatata kehe. Koe whakatata wa taha ne mate pe mo'ua ia mahaki. O koe manaki pe kihe mate. Ka koe ne whamui. Pe ako hono ngāwe aki eni o a ngai whakatata whakasino. O tau maheni mo ia ke whamaino aki ai mea, mo ni Laumalie o hoko ki kakai kotoa be. I taimi ki mua I loro tongani ke pefo ki kāu. E ala whatata e te mo I Laumalie e te eki, ke te tui whalala ki a sisu mo ne pekia. Nai whai maata ki a tangata pe whewhine nei no whapuate pe pōpula. O ku puke lahi o te mate pe kua mate. Ko tokotaha ni, o ku ua e o mea mauinga o ku ni fiema'u. Ha tokotaha, te mate pe kua mate. Ulaki, o ku fiema'u ki whamau ia me mate. Pe kua no maki. Hiria o feima'u foki ke whakatau atae nai. Ia mi e nofo hopu ate ki hanga la. Ke pe foki mo kakano. Si Laumalie fukilia. O kune whakama'a. Whakamau ia e pekia. Ngāhi ai kui. Ke a. Ke vesi ako no fitu. Ka whai vesi ko ni he laine ulaki si Laumalie fukilia. O kulawe ke a mati vai walo vesi wake tō. Ka pehe foki o kune whakamaa, o kulawe ke a luke vai nima vista hawa ki tātou. Whakamau ia pekia, kulawe ke a luke vai fitu vista hawa ki tāi nima. Sione vai tā taha vesi wa nima, vesi wa no, vai mai vesi whātolo ke whāwhā. Ke whakamau ia pekia. Ke ngāhi o kui ke a, Lafka luke vai tāwaru, westo ni mā, ki whātulu. Ko ngai whamonia ki ngai vesi, o himi koe ni, Laumalie I hono whakaivia he Laumalie. A tangata whautanga sa resi, kene hiki taanga mo whaue māu koe ni. Pea toki whaaslewa tokotaha muritoni ane tala loto koe ni ake ne kore ki he Otua. A tala loto koe ni uririu. Tokotaha muritoni si Laumalie fukilia o kune whama'a. Whamau e pekia ngāhi a kui ki a. Pea oku lawe heni a tala loto koe ni o mai tokotaha muritoni Ene kore ki he Otua ki ne tokoni ia. Ene whenga ke whakahonga I mo whanonongo ki mamani a huafa whamau I o sisu klaisi. A huafa o kulawe mai ke ene moui o whai ai a hono whakamoui. Pea ka whakauka whaki o vesi whakausi vesi ka hono fitu. Himi tongi awone ni maa.
o mā koto ea me te tapu.